¿Alguna vez te has preguntado qué pasaría si la esperanza residiera en lo más inesperado? En un mundo que a menudo parece olvidar su propia esencia, a veces la luz más brillante surge de la oscuridad más profunda. Esta es la historia de una promesa, un susurro de vida en medio del silencio. Es un relato que nos invita a mirar más allá de lo evidente, a sentir la fuerza que reside en la perseverancia. Nos habla de la fe inquebrantable en el futuro, incluso cuando el presente se desmorona a nuestro alrededor. Es una historia que nos recuerda que cada final puede ser el preludio de un nuevo comienzo. Prepárense para un viaje al corazón de la resiliencia, donde un simple acto de fe puede transformar la desolación en un jardín de posibilidades. Descubriremos cómo la vida, en su infinita sabiduría, siempre encuentra un camino para florecer. Esta es la leyenda del último árbol, un faro de esperanza en un mundo que lo necesitaba desesperadamente. Hubo un tiempo, no hace mucho, en que la tierra respiraba con la vitalidad de un bosque exuberante. Los árboles se alzaban majestuosos, sus copas entrelazadas formaban un dosel verde que acariciaba el cielo. Era un santuario de vida, donde cada hoja y cada rama vibraban con una energía ancestral. En el corazón de este paraíso, se erguía un árbol singular, el más antiguo y sabio de todos. Sus raíces se hundían profundamente en la tierra, anclándolo a la memoria de incontables estaciones. Era un guardián silencioso, un testigo de la danza eterna entre la luz y la sombra. Pero el tiempo, implacable en su avance, trajo consigo un cambio. El sonido de las hachas comenzó a resonar, un eco discordante que rompía la armonía del bosque. Uno a uno, los gigantes verdes cayeron, dejando un vacío desolador donde antes había vida. El majestuoso árbol observó con tristeza cómo sus hermanos desaparecían, transformándose en meros recuerdos. El aire se llenó de polvo y el silencio se volvió pesado, interrumpido solo por el lamento del viento. Pronto, se encontró solo, una silueta solitaria contra un horizonte despojado. Era el último de su especie, un monumento viviente a lo que una vez fue. A su alrededor, la tierra se extendía árida y desolada, un paisaje marcado por la ausencia. El bosque vibrante se había convertido en un páramo, y él, el último árbol, era el único vestigio de su antigua gloria. Su existencia se convirtió en un testimonio mudo de la destrucción, un recordatorio constante de la fragilidad de la vida. Sin embargo, incluso en su soledad, una chispa de algo inquebrantable permanecía. Era la promesa de que, incluso en la desolación, la esperanza podía encontrar un lugar donde aferrarse. El último árbol, en su soledad, a menudo se perdía en los recuerdos de tiempos pasados. Su corteza rugosa guardaba las historias de siglos, cada anillo un capítulo de vida y abundancia. Recordaba los días en que su sombra era un refugio para innumerables criaturas. Sus profundas raíces, ahora expuestas en la tierra erosionada, habían sostenido un ecosistema vibrante. Eran el ancla de un mundo donde la vida bulía sin cesar. Sus hojas, antaño de un verde intenso, habían susurrado secretos al viento y cantado nanas a los pequeños seres que habitaban en sus ramas. Recordaba el trino alegre de los pájaros que anidaban en su copa, sus cantos llenando el aire con melodías de libertad. Las ardillas correteaban por su tronco, escondiendo sus tesoros en sus grietas. Bajo su sombra, los ciervos descansaban, y los conejos jugaban entre sus raíces. Era un faro de vida, un punto de encuentro para todos los seres del bosque. Su presencia irradiaba una alegría contagiosa, un sentido de pertenencia que unía a cada criatura. El sol filtrándose entre sus hojas creaba patrones danzantes en el suelo, invitando a la vida a florecer a su alrededor. Esos recuerdos eran como un bálsamo para su alma, pero también una fuente de profunda tristeza. La nostalgia por lo perdido era un peso en sus ramas, un eco constante de la belleza que se había desvanecido. El contraste entre el pasado vibrante y el presente desolado era abrumador. Sin embargo, en medio de esa melancolía, había una fuerza silenciosa. La memoria de la vida que había albergado le recordaba su propósito, su esencia. Le susurraba que, aunque el bosque hubiera desaparecido, la chispa de la vida que él había nutrido aún existía en algún lugar. Esos ecos del pasado no eran solo un lamento, sino también una promesa. Le recordaban que la vida es un ciclo, y que incluso después de la mayor devastación, la semilla de la esperanza puede germinar.
Su corazón de madera, aunque herido, latía con la sabiduría de los siglos. El invierno se acercaba, y con él, la promesa de un frío implacable. El último árbol sentía el peso de la estación en sus ramas desnudas, el viento helado calando hasta sus raíces. La soledad se intensificaba con cada día que pasaba, y el paisaje se volvía aún más inhóspito. A pesar de la desolación que lo rodeaba y la inminencia del final, el árbol se negaba a rendirse. Su espíritu, forjado por siglos de vida y resiliencia, ardía con una llama tenue pero persistente. No permitiría que su legado terminara en el olvido. Con una fuerza que parecía surgir de lo más profundo de su ser, una energía que desafiaba toda lógica, el árbol concentró su última vitalidad. Era un acto de fe, una declaración silenciosa contra la desesperanza. Cada fibra de su ser se enfocó en un único y trascendental propósito. De lo más recóndito de su ser, donde la vida se aferraba con tenacidad, el árbol produjo una única semilla. Era pequeña, casi imperceptible, pero contenía la esencia de todo lo que él había sido y todo lo que podía llegar a ser. Era un milagro diminuto, una chispa de vida en la inmensidad del vacío. Esa semilla no era solo un fragmento de su ser, era la última esperanza para la continuidad de la vida en ese lugar. Representaba la promesa de un futuro, la posibilidad de que el ciclo de la naturaleza se reanudara. Era un testamento a la indomable voluntad de la vida de persistir. Con un último aliento, una exhalación que parecía contener la sabiduría de los siglos, el árbol liberó la semilla. La dejó ir, confiando en el viento, en el destino, en la propia vida. Fue un acto de entrega, un sacrificio final por un mañana que él no vería. La semilla se desprendió de su rama, una lágrima de esperanza que se elevaba en el aire gélido. El árbol, exhausto pero en paz, había cumplido su misión. Había sembrado la promesa de un nuevo comienzo, un legado que trascendería su propia existencia. La pequeña semilla, impulsada por el viento, inició su viaje. Era un diminuto punto de esperanza flotando en la inmensidad del cielo. No sabía a dónde iba, solo se dejaba llevar por la corriente invisible que la guiaba hacia su destino. Cruzó paisajes desolados, campos yermos donde la vida parecía haberse extinguido por completo. Pasó sobre rocas desnudas y tierra agrietada, testigos silenciosos de la devastación. El viaje era largo y peligroso, pero la semilla, con su diminuta fuerza, persistía. Cada ráfaga de viento era un empujón, cada obstáculo una prueba de su resiliencia. La semilla no se rendía, aferrándose a la promesa de vida que llevaba en su interior. Era un símbolo de la tenacidad, un recordatorio de que incluso lo más pequeño puede contener una fuerza inmensa. Finalmente, después de un viaje incierto, la semilla encontró un lugar. Era un pequeño rincón de tierra, protegido del viento, donde la humedad se había conservado. Un lugar humilde, pero fértil, esperando pacientemente la llegada de una nueva vida. Se posó suavemente en la tierra, como un susurro de esperanza que se anclaba al suelo. Las primeras gotas de lluvia, un regalo del cielo, la abrazaron, nutriéndola y despertando la vida que dormía en su interior. La tierra la recibió con ternura, lista para ser su cuna. Y entonces, lentamente, casi imperceptiblemente, algo mágico comenzó a suceder. Una pequeña y delicada raíz se extendió, buscando su camino en la oscuridad de la tierra. Luego, un diminuto brote verde, tierno y vibrante, emergió de la superficie. Era un milagro, un testimonio de la vida que se abre paso contra toda adversidad. Ese pequeño brote era el renacimiento, la promesa cumplida del último árbol. Representaba la continuidad, la fe inquebrantable en que, incluso después de la mayor pérdida, la vida siempre encuentra un camino para florecer. Era el amanecer de un nuevo bosque, un símbolo de que la esperanza nunca muere. La historia del último árbol y su valiente semilla es un eco que resuena en el corazón de cada uno de nosotros. Nos enseña que la vida es un ciclo constante de finales y comienzos, de pérdidas y renacimientos. Nos recuerda que, incluso en nuestros momentos más difíciles, poseemos la capacidad de sembrar esperanza. La resiliencia no es la ausencia de dolor, sino la capacidad de levantarse una y otra vez, de encontrar la luz en la oscuridad. Es la fe inquebrantable en que, a pesar de las tormentas, el sol siempre volverá a brillar.
Es la certeza de que cada desafío es una oportunidad para crecer y transformarse. Este relato nos invita a reflexionar sobre nuestro propio legado, sobre las semillas de esperanza que podemos sembrar en el mundo. Nos anima a creer en el poder de un solo acto de bondad, de una sola palabra de aliento, de una sola decisión valiente. Cada pequeña acción puede tener un impacto inmenso. La vida, en su infinita sabiduría, nos muestra que la perseverancia y la fe en el futuro pueden florecer incluso en las circunstancias más adversas. No importa cuán desolado parezca el paisaje, siempre hay un rincón fértil esperando una semilla de esperanza. Siempre hay una oportunidad para un nuevo comienzo. Así como el último árbol confió su futuro a una pequeña semilla, nosotros también podemos confiar en el poder de la vida para renovarse. Podemos ser los guardianes de esa esperanza, los cultivadores de un futuro más verde y prometedor. La historia de la vida es una historia de resiliencia. Cuéntanos en los comentarios qué te inspiró esta historia. ¿Qué semilla de esperanza sembrarás hoy? No olvides suscribirte, activar la campanita y compartir este mensaje de esperanza con aquellos que necesitan un recordatorio de que la vida siempre encuentra un camino. Juntos, podemos cultivar un bosque de posibilidades.